Kanka çatıdan bir ses geliyor. Evet ben de duydum. Ne yapalım, gidelim bir kontrol edelim. Kim var acaba? Lan mal mısın? Kapı burada. Çıkıp gidelim kaçalım işte. Kanka belki kedi falandır, endişelenmeyelim. Ay, geber bana ne? Tamam. Kanka bacağım sıkıştı, sen git boş ver. Tamam. Kanka ne alt yiyeceğiz biz? 155 ara. Of ya, telefon çekmiyor. Gerizekalı çekip çekmemesi kimin umurunda? 155 acil at, bu direkt arıyor. Ha. Allah'ım sen şimdi bunu öldürsen haklısın. Kanka bence 2 gruba ayrılalım. Niye? Katil bizi daha çabuk kessin diye mi? Bu beladan nasıl kurtulacağız? Valla ben arabayı alıyorum. İncir ağacının dibine işeyen ben miyim kardeşim? Git ne bok yiyorsan ye. Hem ben dedim sana din dersini nas felak ezberle diye. Ha bak böyle kalırsın. Şeytani, cinni. İşten yeni geldim. Sus sıkmıyor gırtlağını. Ha?